ghjallina. Sì. Eiu mi sò azzippata u ghjacaru. Ci hè una ghjallina chì hè sgulisciata sottu u me pede è aghju sgulisciatu nant'à a ghjallina. Oh, zitta! Sò tronca di tutti i parti. Mi sò sciappatu u nasu, mi sò sciappatu a manu, mi sò sciappatu u capu. Ma ti sì micca sciappatu u femuru, mè? Nò, allora ùn sì micca lecca. Ci hè u boxiste chì tene u corpu, ma tù chì ti sà. Aghju avutu una descente d'organi l'altra volta. Ma li purtati in clinica per fà un'operazione. È a tante di Pasqualone hà dettu: "Femu una chirurgie esthétique." Ùn ci ne possu più. Hà pigliatu tutti i tranchées. È per fà, hà tappatu tutti i tranchées chì t'avia, perchè dice chì cumincia à falà. Ma u pede, Ghjasè. U pede chì m'hà tuccatu i me petti, mi, mi. Attenzione, tocca i petti, mi. Ci hè una chì hè in muntagna è un'altra in pianu. Sì. È t'hà un rejet, oh, amica. Oh, Ghjasè. Oh, però, chirurgie esthétique, amica. À mè m'ani stappatu u me tappu, mi piace. Cumu? Cumu t'ani stappatu u to tappu? À to età? Sì, chì parlu, un tappu di a me buttiglia, ùn aghju più acqua. Ah, ma allora mi sò dettu, mi, à a so età ti facciu stappà.